بحرمة سر سورة الفاتحة олу вай боху. Цуьнан хӀун маьӀна ду боху? Масала, цхьа хӀума доьхуш ву ахь Деле, вукхара амин олуш. И доӀа дина ваьллачул тӀаьхьа ахь олу: بحرمة سر سورة الفاتحة. Веза хилла волу Дела, оха иза доьшур долу сурат Фатихьа дуй, оцунна дуьхьа. ХӀокху оха дина долу доӀа дуй, оцунна жоп ло хьан, боху маьӀна ду цуьнан. Цуьнан бух мичахь бу аьлча, цуьнан бух болуш бу. Делан Элчан хьадисехь деана ду и. Тирмизис дийцина, Абу Даудас дийцина. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: буьйсанна шу Ӏаш долуш, шуна керста зулам дан тӀелатахь, فليكن شعاركم, аша мохь беттар дуй, шу лозунг эр ду-кх вай. И хуьлийла боху Делан Элчано: حم لا ينصرون боху дош дуй, и шу лозунг хуьлийла боху. Иштта и мохь беттийлаш боху: حم لا ينصرون бохуш. ХӀун маьӀна ду? Хьамим боху сурат ду. Ал-Къади Ӏияд бохуш волу имам вуй, цо боху. Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, сурат Хьамим дуй, оцунна дуьхьа, везан Дела, и нах тхуна тӀехь тур ма бехьа боху. И ала боху цо. Хьамим бохуш долу сурат дуьхьа, хьан гергахь долу цуьнан даржа дуьхьа, и керста нах тхуна тӀехь тур ма белахь, аьлла олуш лозунг ю и боху. И аьллаш боху Делан Элчано. Цо хӀун гойту аьлча, сурат дуьхьа ала мегаш хилар Делан Элчано гойту-кх иза. ТӀаккха вай хӀун олу? بحرمة سر سورة الفاتحة олу. Иза а сурат ду, Фатихьа бохуш долу. И Делан къамел ду. Доцца вай аьлча, уьш кхин а дона, тӀедаллуш хӀоттам ду, цигахь доцца и аьлча, иштта бух болуш хӀума ду иза, Дала мукъ лахь, Дала декъал дойла вай.